akt trzeci, scena 22. Gospodarz Czepiec. Parobcy. Gospodarz do Kaspra. Zamknij, niech nie lazą baby. A więc co to? Co to? Co? Czepiec. Ktoż to u was był? No kto? Jeśli mospon w sercu Boga, to się z nami zgodź. Gospodarz. Czekaj, czekaj, coś mi świta. Ktoś był u mnie, mówisz kum, taki w głowie słyszę szum. Nie pamiętam, myśl ukryta. Nie może się dobyć z głębi, coraz innych myśli tłum. Czepiec. Ponseino serce ziębi tym myśleniem, sumowaniem, bo by się pan usrął na niem. Akt trzeci, scena 26. Poprzedni gospodyni. Gospodyni, wchodząc żywo. Słyszcie, chłopy, pójdźcie patrzeć, jakieś wojsko w ogniu stoi. Całe pole pod Krakowem od tych kosisków się roi. Gospodarz, ha, już stoją. Poeta, tyś widziała? Muszę widzieć, płoniesz cała. Odbiegł, wiodąc za sobą gospodynią. Akt trzeci, scena 29. Poprzedni pan młody wraca pędem. Ze zorzy się zrobiła krew, taki sznur krwi wydłużony, ponad Kraków, krwawy pąs, jakby wieża zygmuntowska miała we dwie strony wąs. Scena 30. Poprzedni, panna młoda. Panna młoda wraca pędem. Ogromny przyleciał ptak, hańse na ganecku siadł, taki ci ogromiec, kruk. Potem się ze skrzydlich wag uniósł, wzleciał, znowu spadł. Potrzaskał gałązki brzus, strącił rosy gęsty deszcz i poszedł. Scena 31. Poprzedni gospodyni. Gospodyni wpada. Niech broni Bóg! Cóż wy chcecie? Co wy chcecie? Cóżeście się kosów jeni? Do czepca. Idźcież, kumie, haw do sieni, boście całą noc nie spali. Kasper. Coraz więcej nas siewali. Akt trzeci, scena 32. Poprzedni, wielu chłopów z kosami, różną bronią, poubieranych jak do drogi. Gospodyni. Gwałt, urety, Boże, broń! Kto wam wraził kosy? Czepiec. Broń! Dejcie, matka, spokój dziś! Trza nam iść! Gospodarz. Trza nam iść! Coś mi świta, świta w polu. Wszyscy widzą jakieś cuda, sen, sny, bajki, myśl, konkolu, precz, konkolu, chwaście, precz. Niechże wymiarkuje rzecz. Ktoś był, kazał, co? Poeta do gospodarza. Co, bracie, w tobie się szamoce ból? Pan młody do panny młodej. Mgły się już rozwłóczą z pól, będzie ranek śliczny, jaga. Wczoraj były wichry, burza. Dzisiaj wszystko się rozchmurza, moja duszo, jużeś moja. Poeta do gospodarza. Mnie się w nocy zjawił duch. Na nim była czarna zbroja. Napadł na mnie tak obcesem, krzyczał słowa, takie słowa, wytężałem cały słuch. Gospodarz do poety, a słuchany przez wszystkich. Tak mi cięży, cięży głowa, to powietrza ranny wiew. Czy to prawda, bracie drogi, że oni tam jakiś śpiew na powietrzny słyszą gdziesi? Poeta. A może we wichrach biesi śpiewają i pryszczą krew na chmury? Pan młody. Na niebie ruch. Gospodarz do poety. Mówisz, żeś wytężył słuch? Bracie, skądś te słowa znam? Wytężać, wytężać słuch.